Дөрөҫ әйткәндә, хәйерле стендап кис. Минең исемем Денис. Мин өс аҙна ҡырынмағайным, иренемә һыуыҡ сыҡты. Ғүмеремдә берәй нәмә алмаштырыр кәрәк тигәйнем. Телевизорға ултырҙым да диван ҡараным. Күрүегеҙҙә, минең шаяртыуҙарым логикама бәйле түгел. Шуның өсөн үҙ ауылым тураһында һөйләйем тигән. Урал аръяғынан тигәс тә, кеше донъя аръяғынан тип уйлай шикелле. Асҡар ысынында кендек кеүек. Ул күренмәһә лә, ләкин донъя тотҡаһы. Тотҡаһы. Мәҫәлән, Асҡарҙа Макдональдста ашайым тиһәгеҙ, ашамайығыҙ. Һеҙҙә Нагаева премиум бөтә нәмә лә бар, беҙҙә Восточный 2 бер нәмә лә юҡ. Беҙҙең агрономдар арпаны күҙҙәрендә үҫтерәләр. Асҡарҙа шәжәрәңде дүртенсе нәҫелгә тиклем белһәң, ипотека бирәләр. Әгәр ҙә бишенсе быуынымды белһәң, төрмәнән сығаралар. Һәм күрше районға хакимиәт башлығы итеп ҡуялар. Бер ҙә гопник дуҫым шалтырата. Слышишь, братан, твоя телка тут с кем-то трется, ты. Мин атайҙы, әсәйҙе тоттом да, көҙгөһөн юғалған һыйырымды таптым шулай. Беҙҙә Асҡарҙа клуб бар. Берәү түгел, икәү. Берәүенә инеү бушлай, икенсеһенә инеү 100 һум. Мин ҡайныһына йөрөйөм тип уйлайһығыҙ? Иҫегеҙҙә тотоғоҙ, мин логикаман бәйле түгелмен. Бер ҙә шул клубта ултыра инем, бер ҡыҙ килде лә, мине алып ҡайтаммы ти. Мин әйтәм, никах уҡытмайынса булмай ти. Фу, тине лә боролдо. Шунан өс матур ҡыҙ килде лә, молодой человек, угостите нас коктейлем ти. Мин әйтәм, ҡыҙҙар, ғәфү итегеҙ, бында ҡымыҙ ҡоймайҙар. Фу, тинеләр ҙә боролдолар. Яҡ, үҙем әп килгән ҡымыҙҙы ҡойорға тейешем мин уларға. Саҡ охрананан үткәргән нәмәне. Шунан өсөнсөһө килде лә, әйҙә танышайыҡ ти. Мин фу тинем дә боролдом. Ул арҡанан тотто ла, Мине үҙ баламан ҡалдырмайым инде. Асҡарҙа клубта ҡыҙға килеп, слышь, ты что такая дерзкая, тиһәң, йәки туҡмалам, йәки һинең бөгөн секс була. Минең алда күршем бар, алда күршем бар, күршенең чихуахуаһы бар. Мин интернетта караным ул эт тураһында. Ул эт тамак ашында китеп барганда, уның күҙе дип килеп төшөүе ихтимал. Күршемә килдем дә, күрше, иҫтәйеңме, бәләкәс саҡта ошо уйынсыҡ була торғайны, ҡыҫһаң, күҙҙәре килеп сыға. Әйе, иҫтәйем ти. Һинең этең шулай ти. Чихуа ти. Чихуала улай түгел. Башҡа ул этте күргән юҡ әле. Бөгөн иртәнсәк торҙом да будильник менән ирештем. Башҡа миңә шылтыратма тинем. Шунан кастрюльгә 20 пельмән һалдым да, ҡайнаттым да, 21 пельмән сығарҙым. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ, мин логикаман бәйле түгел. Ҙур рәхмәт.